Sia bulan lamanyané iraga sampun masanding sareng pandemi COVID-19 lan sayaga meneng ring jero kémanten. Ngamargiang swadarma saha nganutin protokol kesehatan sané anyar punika, kamargiang mangda prasida ngemit keluarga taler semeton iraga sareng sami. Sakéwénten kawéntenan pakibeh jagat sané mawasta La Nina taler pacang rauh punika prasida ngwéntenang kapancan bayan. Ida dané prasida ngrereh gatra sané anyar indik kawéntenan iklim miwah cuaca saking info BMKG, kénten taler saking aplikasi Inaris Personal, mangda prasida uning indik kawéntenan pikobet jagat miwah kapancan bayan ring wewidangan ida dané. Mangda prasida tatas uning indik pikobet jagat ring wewidangan ida dané, durus sarengin média sosial BNPB miwah info BMKG, mangda digelis ngamolihang gatra sané mapaiketan ring pikobet jagat. Patut kauningin pamargi sané patut kamargiang sadurung wénten kapancan bayan, rikala wénten kapancan bayan, miwah sasampuné wénten kapancan bayan. Prasida ngrereh pamargi taler jalaran sané becik, miwah élingang mangda nyimpen nomor telepon sané prasida mapitulung rikala wénten kapancan bayan. Ida dané mangda nénten dumun mapupul saha setata éling ring 3M, nganggén masker, ngwajikin tangan, saha menjaga jarak. Sayagayang tas siaga bencana ring keluarga, sampunang taler lali mapulang sakancan rerepi sané mabuat, miwah pekakas tiosan sané penting sané mawiguna mangda kabakta rikala wénten kapancan bayan. Digelis sayagayang anggé soang-soang saha semeton sané sih tresnain iraga, margiang simulasi mandiri sané nglantur miwah ngemasa, mangda prasida dados pamargi pacang mapitulung ring semetoné sami sané kasih tresnain. Ibu-ibu lan istri-istri sami piranti dados pendukung sané utama rikala nyalanang paindikan pangurangan bencana. Iring semetoné mangda setata éling miwah sayaga-yaga nyanggra kapancan bayan, taler sampunang lali nguningang kawéntenan gatra indik kapancan bayan, saking info BMKG indik kahanan cuaca miwah iklim, taler aplikasi Inaris Personal nganinin gatra indik kawéntenan pikobet jagat ring wewidangan ida dané. Napi sané sampun margiang ida dané sinah ageng pisan kawigunannyané majeng ring semeton iraga sami. Ngiring sareng sami ngejaga karahayuan keluarga sané tresna asihin antuk ngamargiang keluarga dados keluarga sayaga bencana.